Mauliate ma di hamu hulahula nami, tulang nami raja i Raja Purba. Nangkaning raja nami, nunga tangkas dipasahat hami tu hamu. Ba surungsurung ni raja i do on. Sidok boti ma hami raja nami. Mauliate ma, molo songon i amangboru, boru nami. Singkat nasiam ma, turun nasiam ma, patudi. Songon i ma ra, tutu na pinasahatmuna di tulang. Olo amangboru. Songon dia ma partording i tong. Ba i pe surungsurungmuna do tong i. Mauliate ma di hamu hulahula nami. Di hamu boru nami, painting hamu dengke na sian tulangta. Hita saluhutna, tarlumobi di hamu amangboru nami Raja Manullang. Nunga singkop hita marsipanganon, tauduti ma di pangkataionta. Jadi molo hami, naeng hulamuna Raja Purba, nunga be sada tahi nami na laho manungkun haroromuna di bagas tingki on. Jadi di hamu pe amangboru nami Raja Manullang, molo tung naeng ma pardosi tahi hamu, partingkian dipasahat tahi tu hamu amangboru nami. Mauliate ma di hamu hulahula nami raja i Raja Purba, di uli basa dohot di partingkian na pinasahatmuna tu hami. Mangido tingki hami satongkin raja nami, asa marsipajadat tahi jo hami angka na marhahamaranggi. On pe di anggi nami, pinompar ni ompunta Sirompahon, dos pinompar ni ompunta Raja Untang. Dos ma rohamuna. Hamu ma na pasahat tu hahaanggi dorinta. I ma na laho mangalusi sungkunsungkun ni hulahulanta. Ise pinasahat roha. Mauliate ma di pasahat roha nami di bona hasuhuton, di hamu hahadoli nami boru pamolus. Di hita Sirompahon Raja Untang, ise ma hita? Di hamu hahadoli nami, Tuan Nagani, Runggu Malela, dos songon i anggi doli nami, Ompu Rintar, Gede Raja Tuan Rintar. Gede Raja Tuan Rintar. Amang raja nami, hahadoli, marnatampak do hami dison, anggi dolimu, hahadolimu juara Sirompahon, na naeng mangidohon tu hahadoli dohot anggi doli ma na gabe mangalusi sungkunsungkun ni raja i Raja Purba. Jadi pangidoan nami, mardosi tahi mardosi roha ma hahadoli nami dohot anggi doli nami, Gede Raja Tuan Rintar. Pasahat ma tu hamu. Mauliate ma. Jadi, mauliate ma jolo di Tuhanta. Songon i nang di hita pinompar ni ompunta Raja Napasang dohot di angka boru nami. Mauliate ma tong dohonon nami di hamu suhut bolon nami sian pinompar ni ompunta Juara Sirompahon. Tangkas tutu di bagasan tingki on hamu ma bona ni hasuhutonta di ulaonta di tingki on. Dipajolo hamu manang na dipajagar hamu hami, hahadoli dohot anggi dolimuna, di na laho mangulahon ulaonta, di na mangalusi sungkunsungkun ni hulahulanta raja i Raja Purba. Toho ma songon nidok ni natuatua, di na lingkuling-kuling inna tandos tarida holiholi. Molo marulaon tutu anggi doli, tontu hahadoli ma nang anggi dolina na gabe panamboli. On pe raja ni anggi doli, hujalo hami ma i di bagasan las ni roha, jala huulahon hami ma dohot denggan. Mauliate ma di hamu suhut bolon nami. Songon i ma nang di hita pinompar ni ompunta na marhahamaranggi, dipasahat raja ni anggi dolinta hahadolimuna sian pinompar ni ompunta Gede Raja ulaon tu hita na pinajolo di na laho mangalusi sungkunsungkun ni hulahulanta. Sian hami hahadolimuna pinompar ni ompunta Tuan Nagani, dos ma rohanta. Pinasahat ma partingkian on tu hamu nang anggi doli nami pinompar ni ompunta Runggu Malela, songon i nang pinompar ni ompunta Gede Raja Tuan Rintar, dos ma rohamuna, hamu ma na masiaturan. Pinasahat ma partingkian on, mauliate. Sian pinompar ni ompunta Tuan Nagani. Ia tutu. Didok natuatua, nilugahon inna solu bolon, nilugahon manopi-nopi. Molo anggina na marulaon tutu, hahadoli ma na gabe panamboli. Nunga tajalo tutu pangkataion sian hahadoli niba. Pinompar ni ompunta Juara Sirompahon, asa hita ma na mangulahon ulaonta di bagasan sadari on. Jadi songon i ma sian hami pinompar ni ompunta Gandaraja, hamu hahadoli, pinompar ni ompunta Runggu Balela, hahadoli. Nunga dos tahi nami dohot hahadoli sian pinompar ni ompunta Tondagani. Hamu ma hahadoli nami sian pinompar ni ompunta Runggu Balela ma na laho mangalusi tulangta raja i Raja Purba di huta di Gunung Sitaraga. Jadi on hahadoli, pasahat tahi ma tong. Mauliate ma. Jadi mauliate ma di hita saluhutna di pinompar ni ompunta Raja Napasang Simanullang Lumban. Sada do rohanta, denggan do hita masipasangapan, tarlumobi di angka ulaon adat. Ingot do hita na pinungka ni ompunta sijolojolo tubu, ompunta sijolo tubu na martungkot siala gundi, angka na pinungka ni ompunta na parjolo denggan do taihuthon angka na pinungka. Jadi tangkas do tutu di anggi doli, di pinompar ni ompunta Juaro Sidompahon ma na gabe bona ni hasuhuton. Tareashon hamu tu hami, asa ala sada ulaon do hita, tarlumobi sada anak, sada boru do. Dangkana do rantingna inna, ulaon ni hahana do nang ulaon ni anggina. Siala ni i, nunga dipatapa hamu tu hami, ba hujalo hami ma i di bagasan las ni roha. Mauliate ma di hamuna anggi doli nami. Suang songon i ma nang di hita, di hahadoli sian pinompar ni ompunta Tuan Nagani, di anggi doli sian pinompar ni ompunta Gende Raja Ompu Lintar, dipasahat hamu tu hami, i ma sian pinompar ni ompunta Runggu Malela. Siala ni i, ala ni sada ni pangkataionta, dos do rohanta, jala hujalo hamu ma i, manjangkit ma napuran na tu bona ni pinasa. Molo tung na ahu pe annon na mangalusi sungkunsungkun ni raja ni hulahulanta Raja Purba, luhut do hita nampunasa. Jadi siala ni i, hujalo hami ma i dohot denggan. Di hita pinompar ni ompunta Runggu Malela, ate. Di hamu angka anggi doli nuaeng, ya. Hami ma na pinatujolo. Denggan ma hita annon masipadeadean, masipasungkunan di angka na hurang. Jadi songon i ma raja nami tulang na burju. Anggo sian hami, i ma pamoruonmuna Manullang, nunga mangarade hami di mula mangalusi sungkunsungkun ni raja ni hulahula nami raja. Mauliate ma. Mauliate ma amangboru. Jadi boi ma tapungka pangkataionta amangboru. Gabe jala horas. Mauliate ma molo songon i amangboru. Amangboru, parjolo ma hita mandok mauliate tu Amanta Pardenggan Basa i di siala asi dohot holong ni rohana. Marpungu hita di bagasan tingki on di bagasan las ni roha. Hamu ma na naeng parboruon nami Raja Manullang, hami ma na naeng parhulahulamuna Raja Purba. Di bagasan hahipason do parpunguanta di bagasan tingki on amangboru. Jala di bagasan las ni roha nunga tutu ria hita mangan, mangan indahan na las. Dohot sombu do hami minum aek sitiotio na nitahumuna. Amangboru, adong do hata na mandokkon, hata ni na matua na mandokkon. Titik ma sigompa ninna, goranggorang pangarahutna. Molo tung songon i pe tutu nipatupa hamu tu hami, sai Amanta Debata ma tutu na pasahathon sude angka pasupasuna. I ma tutu. Amangboru, parjolo inangnang do inna asa inungnung, parjolo nipangan do inna asa sinungkun. Amangboru, dia ma langkatna, dia ma unokna, dia ma hatana, dia ma na nidokna, sintuhon ni sipanganon masa naung dipasahat hamu tu hami amangboru. Dok boti ma amangboru. Mauliate ma raja nami di hamuna hulahula nami Raja Purba. Ala ndang apala niantusan molo hata Simalungun, anggo hamu pangke do hamu marhata Batak ate. Olo, olo. Olo, na mardoding do na binoto dohot martonggo. Mauliate ma. Mangkirap sian na dao na manjou sian na jolo. Tubu roha na masihaholongan. Napuran tanotano rangging masironggongan. Tung badanta pe hape padaodao hamu di Raya, ala adong do boru nami si Raya. Jadi sai ningot sai binoto do tangkas si Raya. Jadi, ba, tondinta ma masigomgoman. Oh, ma tutu amangboru. Godang sibutongbutong inna otik sipetuton. Otik so sadia pe sipanganon na hupatupa hami, sai pamurnas ma i tungkul daging saudara tu bohi, sipasindak panaili, sipanaek holiholi. Bagot na marhalto ma na tubu di rubea. Horas ma hamu amanta raja, inanta soripada na mangkalashon. Sai tu gandana ma antong di hami na mangalehon. Emma tutu. Ia taringot ni sipanganon masak, dohonon nami panggabean parhorasan do didok. Na boti ma raja nami. Mauliate ma amangboru, panggabean parhorasan do hape sintuhu ni sipanganon masak naung dipasahat hamu tu hami. Ho ma i amangboru, sai parmunas ma i tutu tu daging, saudara tu bohi, sihol patipulu, pasindak paneal, holi-holi. I pe amangboru, marangkup do na uli, mardongan do na denggan. Siangkupna songon na hundul, sudurna songon na mardalan. Tangkas ma uju Purba, tangkas do Angkola, tangkas hita majuma, tangkas jala mamora. Ima tutu. Tangkas ni panggabean parhorasan i amangboru. Tangkas ma paboa amangboru. Di dia ma hata na naeng pasahatonmuna tu hami amangboru, di haroromuna mandapothon hami di bagasan tingki on. Sai boti ma hami amangboru. Mauliate ma rajanami. Ndang marnaloja aek paihutihut rura. Ndang marnaloja raja i manigati na solot di ateate na gompang di pusupusuna. Tontu rajanami, adong do na solot di bagasan rohanami na sipasahatonami tu raja i. Asa songon dok ni natuatua, denggan ma inna tong godang bulu, denggan baenon hitehite. Molo dung antong adong anak magodang, denggan ma antong na gabe. Toho ma rajanami, anakkonnami, adong naung magodang. Dijujui natorasna ma ibana asa marhasohotan. Dipaborhat. Laho ma jo ho anak hasian mardalani tu huta ni tulang. Adong do boru ni angka tulangmu disi na uli angka na burju ninna. Tu jabu ni tulangna do. Alai diluahon patna gabe sahat tu raja. Ai na jolo Sanggul Mas dohot Silangit mambuat jolma tong sai mampir do di Siantar. Jadi siala ni i ma huroha mampir ibana, bah, pajumpa dohot boru ni raja i, tubu roha na masihaholongan. Siala ni i disungkun beha, olo do ho na gabe parumaen ni dainang. Ai aha do margamuna? Marga Manullang. Sian Bakkara. Ai hea do diboto ho Bakkara, ninna. Bah, topi tau do i, ninna. Ba na uli ma asa tor boi jo hami nian marlangelange di Danau Toba, ninna. I ma huroha daya tarikna. Ai anggo Purba sian aha do nian, tu do Sanggul. Nangkok buti tu Sanggul, sai tong do nian sian Bakkara. Ala ni Danau Toba on adong ma daya tarikna, apalagi saonari. Siala ni i ma rajanami, mulak ibana dipaboa ma tu natorasna. Inong, ho do marsuru ahu laho na mangalului imana ni pa. Toho do nian laho tu jabu na tu. Tong do na tulang marga Purba na di raja. Jadi tung na so jadi sirang ahu sian Palibak i anggo so sinirang ni hamatean, ninna. Ai boha do baenonta, apalagi tu raja, sian Bakkara muse, nangkok tu ginjang, nangkok tu sadun, ai so adong be Sanggul Mas dohot Silangit. Mobil, motor, boha do baenon mandalani on, ninna, sai digalbit lambiakna. Atau le mata. Ba manang na songon dia pe anu, ma. Ninna natorasna. Siala ni i ma rajanami, na ro alualu ni anakkonnami, naung tubu roha masihaholongan dohot boru ni raja i, asa unang be holan hata ni naposo, sahat ma tu hata ni na tua. Molo sian pangidoannami rajanami, na patua hata ma hami ala naung masihaholongan, i ma i anakkonnami, beremuna na di tulanmuna, dohot borumuna, maennami na naeng parumaen. I ma rajanami, sangkut di parhorasan panggabean i, barita horas, barita gabe ma na nidok na tarsongon i ma rajanami. Mauliate ma amangboru, toho do didok ni amangboru, molo magodang ma tutu angka ianakkonta, molo baoa ma i sipangulion ma i, molo boru ma i sipangulion. Jadi toho do, angkon amangboru nangkiningan, ba na magodang borunami, magodang borumuna, anakmuna. Nga i tung las rohanami molo adong ni roha nasida na naeng mardongan saripe. Alai pe amangboru, ala andorang so disungkun hami borunami. Tangkas ma jo dokkon hamu, ise ma borunami na naeng sitabotonmuna, na naeng gabe parumaenmuna. Annon gabe sala annon. Disungkun annon gabe na asing. Jadi tangkas ma dohononmuna, ise goarna, alana godang ise boru Purba, Memang jeges-jeges do boru Purba on, alani do tartarik tong anaknami on. Jadi na margoar i ma borumuna, Eli Berta boru Purba. I ma. Eli Berta boru Purba. Olo, na tinodo ni ianakkonna. I do, amangboru? I do. Jadi denggan amangboru, andorang so Jalo aha pangidoanmuna, hami jo boru nami, ate, boru. Jadi ma nasiam boru nami, amboruna. Pun nasiam lobi parumaen nasiam, tong on do na isuru ibana marga Manullang ro hujon. Isi ma, isi ma nasiam. Boli ma i. Pun nasiam bara, tong on do. Pun nasiam boru na manungkun. Toho do, toho do, mangalusi ma. Toho do, ma. Ise goarna? Ise goarna? Namanya siapa? Apa namanya? Oh, Justinus, Justinus Simanullang, tong on do ai. Justinus. Ai anak nami do i. Pas do, anak sada be. Oh, jadi nung anak nami nung masihaholongan tangkas do. Ai ma tong. Toho do i, amang boru, Justinus inna. Oh, i do. I do. Ai ma da, unang sala do tong muse. Alana hubereng ganteng-ganteng muse arga Manullang. Sala mamillit annon boru nami. Jadi mauliate amang boru. Jadi nga tangkas pasungkun hami boru nami. Tangkas do na isuruna do hamu Raja Manullang do mandapothon hami di bagasan tingki on. Tangkas di pangidoanmuna, di haroromuna di bagasan tingki on. Asa panangkok ma pangkataion ni anakhonta. Na parjolo i pangkataion nasida, pangkataion ni angka na naposo, pangkataion di alaman. Jadi pangidoan amang boru, panangkok ma i pangkataion ni angka na matua jala hot martonga di jabu. I do kan amang boru? I ma pangidoan na raja nami. Lupuk kayu semar. Tahe dua ate amang boru. Oh, daun. Ya, jadi ma nasiam boru nami. Ya. Jadi parumaen nasiam on. Jadi mulai sungkun nasiam, tedong pinandu siulur nasiam. Mangalop mamakan. Tapi dong malung na parlobe. Nah, boi ma jaloon nami pangindoan ni pariban nasiam. Na baju parsahapar ro Manullang tu bagas panorang on. Tajalo ma. Jalo da, boi ma. Boi ma. Ndang marungut-ungut be nasiam. Ndang be. Dijalo holi. Be nami dijalo anak nami, na nasiam holi. Ndang dong be kan? Ndang be, tajalo holi. Jadi, be nasiam. Kita nomor sanina. Jadi, nah, boi ma jalo hita pangindoan ni Oke. Boi ma. Ya. Tondong nami, nah, ala di zona siap tondong nami. Nah, terus pulang. Ya, malam suhur. Jadi mauliate ma. Jadi, songon i ma amang boru. Emang i ma roha molo nga di bagasan las ni roha, parpunguan di angka na marlas ni roha. Sude do mangolop na di angka pangidoan. Tarlumobi ma ne, dohot tulang pe ro, i ma na las ni roha. Kan i do. Jadi, molo ndang disungkun imana, so disungkunan nona, jadi molo kan dohot tulang on. Jadi, ditolopi tulang do pangidoanmuna. Jadi, molo nga tulang marpoda manolopi pangidoan ni amang boru nami, hami pe na mardongan tubu, ndang mungkin manolak be. Angka pangidoan ni angka hulahula nami. Jadi, pos rohamuna amang boru. Ijalo hami ma pangidoanmuna i. Di na patua hata hamu ro tu bagasan tingki on. Las roha, sai anggiat ma tu joloan ni ari on, aha na naeng siulahononta, tarlumobi ma di rencana ni anakhonta mardalan di bagasan na denggan. Amin. Mauliate ma amang boru. Boha amang boru? Jadi mauliate ma, pinta doktor nami, las roha nami, ala dijalo hamu pangidoan nami. Raja nami, tulang na burju, huboto hami do songon dia parbue ni holongmuna marianakhon dohot ni nang na marboru. Ndang na mandok raja nami, siap jari-jari gabe siap botohon, siap mamiding gabe siap mamola. Alani angka partingkian, ai nian singkoron nga mulai laho. Ndang be pola sai amat ndang partahan be dison. Alai alani angka partingkian, molo siap pangidoan nami nian raja nami, tatingkathon ma di na marhusip-husip na do. Boha pangidoan ni raja? Mauliate ma amang boru, molo ni rohangku nian, alana nga sai korona dokkon amang boru. Alana taboru nangkiningan siboan-boanonmuna. Langsung ni roha nami, ro do hamu sahali nari. Mandapothon hami. Alai pe amang boru. Tangkas do molo inang muda nami, i ma na tua-tua na naeng parumaenmuna. Alana tinggal di bona pasogit do. Jadi, kan na las do nian rohana molo ro hamu. Alai, tong ma. Paretongon ma tong. Ongkos tiket pesawat Bekasi bandara. Nga 200.000. Dung i marpesawat 1.500.000. Sian Kuala Namu tu huta 200. Nunga so hampir 2 juta habis sekali jalan. Jadi molo nunga be pe berarti 4 juta. Molo i hian pe nuaeng ditambai gabe sinamot nunga las roha. Kan i do. Alai ma ala na didok on amangboru. Memang hami pe songon i do amangboru. Di haha na maranggi, di na mardongan tubu dohot boru nami. Ala na ro sian huta na desa na ualu do hami on, maol do tong papunguhon. Alana tarlumobi ma di taon-taon, di bulan-bulan on, godang angka na penataran. Jadi alana i, molo ni rohangku, di hita na mardongan tubu, di boru nami, molo tung diuduti pe na marhusip na gogo, tajalo ma i ate. Tajalo ma. I do, tajalo ma. Uli do sahuta. Uli, tajalo ma. Ayo, mauliate ma. Jadi mauliate amangboru. Jadi nunga toho didok nasida i. Jalo ma inna, alana nunga diboto nasida i. Ai molo isuru annon, sadia ongkos inna muse do tong. I do. Gabe cuti annon au alana inna. Jadi mauliate amangboru. Jadi jalo hami pangidoanmuna i di na tarushon di bagasan tingki on di mangkatai marhusip na gogo. Tangkas ma husiphon hamu aha na naeng sipaboaonmuna tu hami amangboru.